สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน MERN Stack App Posts App และเราจะเพิ่ม comments ข้างใน Post App ด้วยครับส่วนมากจะไปถึง blog page ของเราหรือส่วนมากไปถึง page อื่นๆมีวิธีการเพื่อสั่ง comments หรือใส่ comment ข้างใน project ของนั้นครับ so วันนี้จะแสดงว่าสั่ง project แบบนั้นยังไงครับใช้ MERN Stack so ทีนี้มี project map จะดูแบบนี้และข้างในนี้ตอนนี้ไม่มี post อะไรข้างในนี้ so จะสั่ง post ทีเด็ก this is a new post this is some content in the post so จะสั่ง create post และหลังจากนั้นมี post ที่นี่และตอนนี้มี database ที่นี่จะเห็นว่าข้างใน post ที่นี้จะ refresh ข้างใน MongoDB ของเราและข้างใน MongoDB ของเรามี post ที่นี้เขียนแล้วครับ so มี object ID ที่นี้ this is a new post this is some content in the post และตอนนี้มี comments array มาจากที่ไหนครับผมจะแสดงว่าแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราพยายามเข้าไปข้างใน comments ไม่ได้เพราะว่ายังไม่มี comments so เพิ่ม comment ยังไงครับ so ไปถึง post detail ของเราครับและมี2โอกาสหรือ2ทางเลือกที่นี้จะทางเลือก add comment so ข้างในนี้จะเขียนว่า add comment this is a comment in this post พิมพ์ไม่ได้ so add comment ได้ครับ add comment added and this is a comment in this post awesome so ข้างใน Atlas or MongoDB ดูยังไงครับrefresh document ที่นี้และเราจะเห็นว่าข้างใน document ของเราจะดูยังไงมี comment ที่นี้มี object ที่นี้และมี comment object และ comment นี้มี ID ด้วยครับ ID นี้ไม่เหมือนกับ ID นี้แต่ว่า comment object นี้เป็น object จริงๆสั่งใหม่มี updated มี created ทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ด้วยครับ so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม comment อื่น this is another comment เพิ่มได้ครับและหลังจากเพิ่ม comment นั้นมาถึง database ของเราครับจะ refresh ข้างในนี้เราจะเห็นว่าดูยังไงข้างใน MongoDB มี object 0เราเพิ่มนี้แล้ว this is a comment และมี object this is another comment และมี other object ID ที่นี้ด้วยครับไม่เหมือนกันกับนี้ไม่เหมือนกับนี้ทั้ง3รวมกันข้างใน1สิ่งที่1 document อันนี้เรียกว่า subdocument so จะแสดงว่าใช้ subdocument ยังไงและ best practices ของ subdocument คืออะไรครับและหลังจากนั้นถ้าเราอยากลบ subdocument ลบยังไงจะเขียนว่า delete ลบจากที่นี้และ content removed และจะมาถึง database ของเราแค่อยาก ensureเช็คถ้าเกิดว่าไม่มีหรือมีและข้างใน comments มีแค่ object 0ครับเพราะว่าเราลบ comment อื่นแล้ว so เปลี่ยนไป document ยังไง best practices ข้างใน NoSQL Database ใช้ subdocuments ยังไงและแตกต่างระหว่าง RDBMS และ NoSQL อะไรเป็น high level ไม่ต้องใช้ในรายละเอียดเยอะมากSo with that, let's get started. See you later. Bye everybody. สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome. So วันนี้มีหลายสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อโปรเจกต์ของเราวันนี้ทีแรกเราจะจำเป็นต้องสร้าง Express Backend หลังจากนั้นสร้าง Front-end UI ใช้ Reactหลังจากนั้นติดตั้ง front-end React ถึง back-end ของเรา back-end Express ของเราและหลังจากนั้นจะแสดงว่า subdocuments และติดต่อ subdocument ข้างใน main document ยังไงครับ so มีหลายสิ่งที่จำเป็นต้องทำวันนี้ so let's get started ผมสร้าง folder MERN Subdocument App ข้างในนี้มีแค่ notes file นี้ครับ notes.markdown นั้นข้างใน notes markdown มีทั้งหมด steps ของเราอันดับของเรา so let's start off npm init -y automatic initialization so จะสั่ง package json ข้างใน MERN subdocument และหลังจากนั้น npm install มีหลาย packages express
มี node mon มี concurrently มี mongoose มี .env so ทั้งหมด project ที่นี้ถ้าเกิดว่าอยากติดต่อข้างใน project ของคุณได้ครับและข้างใน package.json จะแสดงว่าข้างในนี้จะเพิ่ม dev dependencies or dependencies จะเพิ่มข้างในนี้หลังจากติดต่อ so we have these here so ข้างในนี้ทีเด็กผมจะเปลี่ยนไป scripts ของเราด้วยครับและข้างใน scripts ผมจะมี C scripts มี backend และข้างใน backend มี node mon และข้างใน node mon ใช้ backend/index.js ผมจะแสดงว่าใช้วิธีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากแต่ก่อนครับและข้างในนี้จะมี client และข้างใน client มี npm run start - prefix ของ front end so ในอนาคตเมื่อไรเราจะสร้าง front end ของเราจะติดต่อ client ของเราและทีนี้จะเขียนว่า dev และข้างใน dev ใช้ concurrently ทีนี้จะใช้ทั้งสองวิธีการของ backend และ client ด้วยกัน so ข้างในนี้ใช้วิธีการที่นี้ npm run backend npm run client เราจะใช้นี้ในล่าสุดในสุดท้ายเมื่อไรเราจะอยากใช้ทั้งสอง backend และ client ด้วยกันและล่าสุดแค่อยากแสดงว่าที่นี่เขียนว่า start ถ้าเกิดว่าจะใส่ข้างใน production จะมี route node ข้างในนี้ node backend/index.js โอเค save นั้นได้ครับและข้างใน backend ของเราครับใน window นี้ผมอยากใช้ไม่อยากเสียเวลาเมื่อไรเราจะไปถึง front end app ของเราครับ so ตอนนี้ผมจะแค่เขียนว่า npx create react app front end และอยู่ข้างใน background ได้ครับ so we'll just let that run in the background and มี folder front end ที่นี่ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ folder front end ตอนนี้จะสร้าง folder maker backend จริงๆอยากใช้ folder backend เราจะอยู่ข้างใน backend folder ใช้เวลาน้อยครับ so cd into backend และข้างใน backend ของเราจะแค่ touch index.js and server.js so ผมจะแสดงว่าข้างใน index ของเรา we want to connect to the database and then start our express app so ทำนี้อย่างไร so ที่เด็กผมจะสร้างทั้งหมดข้างใน server.js ของเรา so const express equals to require express และข้างในนี้ const app equals express และ app.use express.json เราอยากใช้ request.body และ app.use จะแสดงว่า route ข้างในนี้แต่ว่าตอนนี้ request และ response และ res.json message connected และจะ export นี้ได้ครับ so module.exports equals app okay so ข้างใน index ใช้วิธีการ const app equals to require /server so จะ import app into this file alright coolและหลังจากนั้น we want to connect to the database so ติดต่อ database นี้อย่างไรครับยังไม่ต้องใช้วิธีการมีใช้ไปถึง database และข้างในนี้มี connect และข้างในติดต่อมี connect to the application และข้างในนี้มี const URI เราจะใช้นี้และทั้งสองนี้ครับแค่ใช้นี้ไม่ต้องใช้ Mongo client จะใช้ Mongoose วันนี้ so ข้างในนี้จะ
ผ่านทั้งหมด or paste ทั้งหมดข้างในนี้ได้ครับ so จริงๆไม่อยากใช้ const URI ข้างในนี้เปลี่ยนไปและก่อนนั้นอยากใช้ Spotworks database ที่เด็ดครับ so we're going to use Spotworks database ข้างใน my first database เปลี่ยนไปนั้นถึง Spotworks database oh that's not what I want I want the project settings then I want this one project name so there we go Spotworks database และจำเป็นต้องใช้ password ของ Spotworks so password ของ Spotworks คืออะไรครับ database access ไปถึงที่นี่ไปถึง edit ได้ครับและผมจะใช้ edit password ที่นี่และ generate password show copy ก็ได้ครับ hide update user และข้างในนี้เขียนว่า or เปลี่ยนไป password ที่นั้นได้ครับ so ผมจะลบจากที่นี้และใส่ข้างใน .env file so touch /.env so จริงๆ env file ควรอยู่เหมือนกัน same directory as MERN subdocument directory so บนชั้นเท่ากัน backend และ frontend so ข้างใน env จะใส่ URI และข้างในไฟล์นี้จริงๆควรลบ quotes และ semicolon or at the end และลบ quote ที่นี้ด้วยครับและไม่ต้องใช้ const URI mongo URI ก็ได้ครับและข้างใน const or env file จะเขียนว่า port ด้วยครับ5000 okay so ข้างใน backend ข้างใน index.js มี import app แล้วและ dot or require .env .config และหลังจากนั้นผมจะใส่ const client นี้ข้างในfunction แต่ก่อนนั้นอยากใช้ mongoose ด้วยครับ so const mongoose equals to require mongoose so const connect to database นี่คือ asynchronous function และข้างในนี้ใช้ URI or URI ที่นี่ก็ได้และ actually we don't need that really ใช้วิธีการที่นี่ลบนั้นได้ใส่ที่นี่ได้แต่ว่าอยากใช้ข้างใน try catch block และใส่ await ที่นี่และลบ mongoose client และ mongoose connect okay so มี const client ผมลืมสัญลักษณ์ที่นั้น perfect และใส่ทั้งหมดนี้ข้างใน try catch block alright so ใส่ const client ข้างใน try catch awesome ถ้าเกิดว่าผมไปเร็วกันไปมีวิดีโอในแต่ก่อนจะแสดงว่านี้ช้าๆมากกว่าตอนนี้ครับผมแสดงนี้ในวิดีโอก่อนผมจะไปเร็วกว่าธรรมดาวันนี้ครับ alright so ข้างในนี้มี console.log และ we had a problem error dot message ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแสดงแบบนั้นได้และข้างหลังที่นี้มี console.log เปลี่ยนไปนี้ถึง connected to mongo และเขียนว่า client .connection .host awesome และหลังจากนั้น start server จะใช้ app.listen มี app ที่นี้ใช้ app.listen ที่นี้ app.listen และใช้ port อะไรครับ so ใช้วิธีการคล้ายๆกันข้างบนได้ครับ so first of all we're going to do port เท่ากัน process.env .port or port 5000 และ process env มีสิ่งที่อื่นด้วยครับมี URI so ใช้ URI equals to process.env
และเรียกว่าข้างใน process env เรียกว่า mongo URI so copy นั้นได้และมาถึง index.js และเขียนว่า mongo URI so ที่นี้มี URI และเขียนว่า const URI และ const port ขอโทษครับมี const port const URI และมี URI เขียนว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง process env mongo URI ได้ครับแล้วแต่คุณครับขึ้นกับอยู่ครับและที่นี้จะเขียนว่า port และจะแสดงว่า console.log ที่นี้ connected or started server on port okay so connect to database และถ้าเกิดว่าเขียนทั้งหมดถูกต้องครับถ้าเกิดว่าจะเขียนมี save ที่นี่ถ้าเกิดว่าจะเขียนnpm run what did I say backend and มี nodemon ที่นั้นและ there we go มี connected to mongo let server started on port 5000 hey let's check จากยังไงครับ check จาก postman ได้ครับ so มี postman request ที่นี่ถ้าเกิดว่าเขียนว่าที่นี่ I'll get rid of these my older requests that's fine let send ได้ and มี connected ที่นี่ถ้าเกิดว่าเราอยากเช็คอีกครั้งครับ to the express server so ทีนี้จะรอเพื่อ connect อีกครั้งและ start อีกครั้งเพราะว่ามี nodemon แล้ว start and connected to the express server awesome so ข้างใน notes ของเราครับข้างในนี้มี initialize ที่นี่แล้ว connected to the database แล้ว started server แล้วและหลังจากนั้นเราจะ build out our basic schema so schema คืออะไร schema คือวิธีการเพื่อติดต่อMongoDB ใส่ข้อมูลข้างใน MongoDB วันนี้ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ basic schema ไม่มี structure เพราะว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นเพื่อวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ subdocuments และ documents ยังไงครับเพราะว่าในวิดีโอก่อนแสดงว่าใช้ Mongo NoSQL schema ใช้ถูกต้องยังไง so today I'm going to keep it pretty quick so make dir schemas let touch ข้างใน schemas มี post schema.js so ข้างใน schemas มี post schema และข้างในนี้มี mongoose เท่ากัน require mongoose whoops let's make sure we got that one correct there we go และข้างในนี้มี const post schema เท่ากัน mongoose dot schema และข้างในนี้จริงๆผมจะใช้ empty array และข้างหลัง empty array ผมอยากใช้ timestamps คือ true และอันนี้สำคัญมาก strict is false alright awesome so ข้างหลังที่นี้ผมจะแค่แสดงว่าใช้นี้ในอนาคตเมื่อไรจะแสดงว่าใช้ subdocuments แต่ว่าตอนนี้เก็บแบบนี้ก็ได้ครับ and ข้างหลัง const or post ขอโทษครับเท่ากัน mongoose dot model และข้างในนี้มี post และใช้ post schema และ module dot exportsเท่ากัน post okay so ทีเด็กผมจะสร้าง basic controller และ basic routes ผมคิดว่า we should have basic controller and basic routes oh I did not do that so I want to build out basic controller and basic routes controller and basic routes as well so ตอนนี้มี route แบบนี้ so จริงๆอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง posts และอยากลบนี้ถึง controller so ข้างในนี้
จะ maker มี controllers และมี routes so มีคูณ2 folder ที่นี้และ touch controllers post controller.js และ touch routes post routes.js cool so ข้างใน controllers จะใส่ที่นี้ temporarily ไม่ต้องเปลี่ยนไปตอนนี้ actually we can so const post check view basic view to ensure things are working ทีนี้จะเขียนว่ามี request ทั้งหมดนี้ and make sure it all looks good and that should be it and module.exports equals post check view okay ทั้งหมดดูถูกต้องครับและข้างใน routes ของเราครับข้างใน routes จะมี const express equals require express และ const router เท่ากัน express.router และ router.route ผมอยากใช้ default route within the post route dot get ใช้ get request และใช้ get request เพื่อ post check view so ใช้ post check view และทีนี้มี post check view และ module dot exports router และข้างใน post or server จะ import ทีนี้จะ import const post routes เท่ากัน require dot slash routes slash post routes so ข้างในนี้ use post routes okay awesome so ข้างใน backend จะเริ่ม server นี้อีกครั้งครับ so ทีนี้จะเขียนว่า npm run backend และข้างในนี้หวังว่าไม่มีปัญหา connected to MongoDB and started the server so ถ้าเกิดว่าทีนี้ผมเขียนว่า posts เพราะว่าเราใช้ posts ทีนี้ sendได้ and connected to the Express server ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปที่นี่อีกครั้งครับ so we can say connected to the post controller save นั้นได้รอเพื่อติดต่ออีกครั้ง and send connected to the post controller awesome so ทั้งหมด backend ของเราติดตั้งถูกต้องแล้วยังไม่สร้างทั้งหมดเพื่อMongoDB ไม่สร้างเพื่อติดตั้ง posts และ comments จะทำนั้นในอนาคต so ตอนนี้เราจะเช็คเราทำอะไรบ้างข้างใน notes md เราสั่งนี้แล้วสั่งนี้แล้วสั่งนี้แล้ว started the server built out basic schema built out basic controller and built out routes so done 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 and done and done and done cool all right เราสั่ง React app แล้วและจำเป็นต้องติดตั้ง Bootstrap และทั้งหมดนี้ so ไปถึง folder front end ได้อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไป front end or React app ของเราจำเป็นต้องออกจาก back end และเข้าไป front end directory สำคัญมากเพราะว่า front end directory มี node modules ของเองแล้วครับ so ข้างในนี้เขียนว่า npm install react router dom react redux hat redux js toolkitและ react bootstrap at next bootstrap at
5.1.0 และผมหวังว่าไม่ลืมแพ็กเกจแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมลืมสั่งในอนาคตได้ครับ Alrighty so those packages ควรติดตั้งและหลังจากติดตั้งแล้วครับ perfect so now we can do something cool so ผมจะลบทั้งสองนั้นและ npm run dev ทำไมครับเพราะว่าข้างในนี้ package json นี้ concurrently run backend run client so วิ่งทั้งสองนี้ด้วยกันวิ่ง backend และ client ด้วยกัน so let's do an npm run dev and we'll see what happens hopefully if everything works out and it looks like it is working out we should get the react symbol here and we do awesome ทั้งสองรวมด้วยกันBawami connected to the Mongo cluster and started server on port 5000. Awesome. For now, เพื่อตอนนี้ผมจะลบทั้งสอง It doesn't really matter. I can keep both open. That's fine. So จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ตอนนี้ได้ครับและจะ close ทั้งหมดนี้ and close out all these. And we want to start with the layout and the header. So, ข้างใน front end ของเรา cd into our source directory. Let make their components, layout, and store. So, ข้างใน front end ของเรา มี source, มี components, layout, and store. ข้างใน layout, so touch layout, มี layout.js, และมี Header.js so ทั้งสองไฟล์ข้างใน layout มี header และมี layout so ข้างใน header อยากใช้อะไรมี react bootstrap navbar cool จะ copy นี้ได้ครับผมจะใช้นี้ so copy ได้และข้างในนี้ export const header เท่ากันนี้ return and มี navbar มาแล้ว and ข้างบน import navbar container และผมจะลบ drop down and from React Bootstrap ดูดีขึ้นและเปลี่ยนไป nav links ที่นี้นิดเดียวครับ so nav link ที่นี้ผมจะใช้ import link from React Router DOM ทำไมใช้ nav link ที่นี้เพราะว่า React Bootstrap มีปัญหาแปลกมาก actually I'll leave this alone for now เลยแสดงว่าปัญหาคืออะไรถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปนี่แต่ว่าทีนี้ I want to go slash there and I want to do slash posts และเปลี่ยนไปนี้ถึง create and we'll go to create so for now leave that out and เปลี่ยนไปนี้ถึงMERN post app และเปลี่ยนไปนี้ถึง slash awesome so มี navbar เสร็จแล้วและข้างใน layout ของเรา export const layout และข้างในนี้อยากใช้ props เพราะว่าเราจะ wrap ทั้งหมด project ข้างใน layout ของเราและใช้ div ข้างบนและข้างใน div จะใช้ headerและข้างหลังนี้จะใช้ div อีกครั้งแต่ว่าใช้ container และข้างใน container จะมี props.children and we'll do a good enough we'll see how that looks all right so ใส่ทั้งหมดนั้นข้างใน app.js so ผมจะทำความสะอาดนี้นิดเดียวนิดหน่อย so app css ลบ app test ลบand logo report and setup ลบด้วยครับ so ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและข้างใน index.js ลบนี้ได้ลบนี้ได้
และข้างใน app.js ลบทั้งหมดนี้ได้ด้วย and ลบทั้งสองข้างบนด้วย so ข้างในนี้อยากใช้ layout และ refresh และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาข้างในนี้ and we have a โอ้ยดูแปลกมากดูไม่ดีแต่ว่ามี MERN post tab มี home post and create oh no ทำไมดูแบบนี้เพราะว่ายังไม่ใช้ bootstrap so ใช้ import bootstrap dist css and bootstrap.min.css และหลังจากนั้น refresh and ดูดีขึ้น so ถ้าเกิดว่าเราทำที่นี่ก็ได้ครับ and let's get rid of that to make it cleaner there we go so ถ้าจะไปถึง post เปลี่ยนไปข้างบนที่นี่ถ้าจะไปถึงที่นี่ไปได้ครับ so ตอนนี้ผมรู้ว่าเป็นแปลกมากเห็น nav link แต่ว่าอยากแสดงที่นี่เกิดอะไร so เมื่อไรผมจะตั้งใจที่นี่บน React app ผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าไปถึง home อันนี้คือไปเร็วมากแต่ว่า page จะ reload ไม่อยากทำวิธีการแบบนั้นไม่อยาก page reload เมื่อไรผมจะไปถึงหน้านี้ so ผมอยากใช้วิธีการที่นี้คือ link so as link so ข้างบน import link from react router DOM และทีนี้เปลี่ยนไปถึง to now ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ link จำเป็นต้องใช้ index.js และใช้ browser router ที่นี้ครับ so จะ import browser router ได้ and there we go so save นั้น save นี้ได้และ home จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย so I want to show ถ้าเกิดว่าจะไปถึง home ไม่มี reload ข้างบนแต่ว่าถ้าจะไปถึง post จะ reload ทำไมเพราะว่าเราแค่เปลี่ยนไป home link ของเรายังไม่เปลี่ยนไป post link so go over that a little bit แต่ว่าผมจะ copy นี้ actually we'll just copy this ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง has link และเปลี่ยนไป href ถึงคำศัพท์ to และเปลี่ยนไปที่นี้ด้วยและเปลี่ยนไป href ถึงคำศัพท์ to and now we are all good to go no refresh at the top much smoother ดีขึ้นครับ alright in our index css ผมจะลบทั้งหมดนี้และพัน or จะสมัคร css นิดหน่อย margin 0 padding 0และ box sizing คือ border box และ font family คือ Arial and there we go และข้างใน body ของเราผมอยากใช้ background let's do a CCC and let's stick an important in there we go so now we have a bit of a darker background nice easier to work with ตอนนี้สร้าง app.js ข้างใน app.js ผมอยากใช้ routing ของเราแต่ว่าก่อนใช้ routing จำเป็นต้องสร้าง components so ข้างในนี้ components ใช้อะไรครับมี homepage มี homepage มี post form มี post display มี post detail และ setup redux store ผมจะใช้ alerts ด้วยครับ so we'll do the alerts in here as well so ข้างในนี้จะมี touch source touch components มี alert component.js let's do this alert component มี home.js มี posts.js มี post detail.js และมี post form.js และคิดว่านั่นคือถูก we have all of that right we have the alert we have home post form post detail and posts I think that's all we need do okay so ข้างในนี้จะติดตั้งทั้งหมดนั้นได้ครับ copy นี้ได้ alert component and we'll just stick this in real quick so layout alert
component และลบนี้ได้ครับ alert component home post detail โอเคอยากแสดงว่าใช้ routing ยังไงและ post form และมี posts alright และหลังจากนั้นใช้วิธีการข้างใน app.js ของเราใช้วิธีการของ routing so ข้างในนี้อยาก import switch และทีนี้ react router dom และ import route ด้วย alright switch และมี route so ข้างใน route ผมอยากใช้ least or least specific ข้างหลัง so path equals / exact และนี้ถึง home awesome และข้างบนนั้นมี path ของ posts path ของ create นี่คือ post form และนี่คือ path ของ let's move this one down นี่คือ path ของ post detail so there we go มี post form post detail และมี home so ถ้าเกิดว่ามีไฟล์นี้มี create view มี post form แล้วครับถูกต้องครับไปถึง home ถูกต้องครับและ post ถูกต้องครับ awesome so routing เป็นถูกต้องด้วยครับ awesome so now we can get into building out these routes home route ของเราจะแค่เขียนว่าที่นี่จะสั่งทั้งหมดทั้งสองข้างใน card และ this will be our entry h3 welcome to the MERN post and subdocument example lesson and there we go awesome and we'll put some space in between there so ข้างใน index css ถ้าเกิดว่ามี card มี margin top คือ 3 rem and that kicks it down nice and we're going to add in some padding of 2 rem all around and text align center and we'll put a box shadow 5 pixels 5 pixels 8 pixels and RGBA 0.8 and then we'll put in some yeah that looks fine so ดูดีขึ้น this will be our card that we'll use over and over again และหลังจากนั้นสั่ง post form เพราะว่าเราอยากวิธีการเพื่อสั่ง post form alright so ข้างใน post form ของเราสั่ง card ได้ครับและข้างใน card จะมี form let's go here first so ข้างใน form มี form dot control และมี type คือ text และมี placeholder enter post title let me value ที่นี้ value คืออะไร value ควรมี let's move these down a little bit so value const ที่นี้คือtitle and set title equals to use state
เพราะว่าอันนี้คือ local และเราจะเขียนอีกหนึ่งเพื่อ content so content และ value ที่นี่คือ title และมี on change คือ e set title e.target.value all right form control สั่งอีกหนึ่งมี text enter content และเปลี่ยนไปทางโซนนี้ถึง content และ there we go so มี post ที่นี้ let's put in some create a post และจำเป็นต้องเพิ่ม button และข้างหลังอยากใช้ button ด้วย button มี add post และข้างใน button มีอะไรมี type คือ submit awesome so me add post ที่นี่ let's put some space in between here ใช้ class name my3 and that gives it some more space nice so enter post title enter post content และหลังจากนั้นเราอยากใช้วิธีการเพื่อ on submit handler ที่นี่เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ on submit handler ที่นี่ so on whoops wrong place ที่นี่ข้างใน form on submit เท่ากัน on submit handler there we go so ข้างล่างที่นี่ const on submit handlerผมจะใช้ asynchronous function ที่นี่butว่า actually I will explain why in a bit และข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ e.prevent default เราเห็นใน React course ทำไมใช้ e.prevent default และข้างในนี้เราอยากเช็คถ้ามี title if title not blank and content not blank ใช้วิธีการconst post object equals to title and content เขียนแบบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าไม่มีแบบนี้ผมจะแสดงว่าใช้ main or เราจะสั่งRedux store ที่เด็กของเราที่นี่จริงๆอยากใช้ show an error I will use the Redux store for this so อยากใช้ dispatch วิธี so จำเป็นต้องสั่ง store ของเราเพื่อ alert so ที่เด็กเราจะสั่ง alert store ของเราที่เด็ก so ข้างในนี้อยากใช้ touch และ store ใช้2ไฟล์ข้างในนี้ main store.js และ alert store.js และในอนาคตจะใช้ post store.js so สั่งทั้ง3ด้วยกันได้ครับ so ข้างใน store มี alert store มี main store มี post store so ข้างใน main store ของเราจะสั่ง import configure store และ from at redux.js toolkit ถ้าไม่เข้าใจเราทำอะไรบางทีนี้มีวิดีโอในแต่ก่อนจะแสดงว่าใช้ configure redux store ยังไงผมจะแสดงว่าลิงก์ข้างบนด้วย so ทีนี้ const store export const store equals to configure store และข้างในนี้ใช้ reducer และ
ใช้ reducer แบบนี้ได้ครับและใช้ alert และ alert reducer แต่ว่า alert reducer มาจากที่ไหนครับมาจาก alert reducer และจากที่ไหน alert store แต่ยังไม่สร้าง alert reducer จะมีปัญหาใช่ถูกครับจะมีปัญหาอันนี้จะบ่นว่ามีปัญหา so คนนั้นจะสั่ง alert store so import create slice from Redux.js toolkit const alert slice คือ create slice และข้างใน create slice ชื่อของนี้คือ alert และมี initial state คือ show alert false alert message คือ null and alert variant คือ null so ข้างในนี้ใช้ reducers อะไรและข้างในนี้ใช้ show alert state and action และข้างในนี้ return object state และ show alert คือ true alert message คือ action dot payload dot message และ alert variant there we go so มี alert message show alert alert message และ alert variant copy ทั้งหมดนี้ได้เพราะว่ามีวิธีการเพื่อปิด alert ด้วยค่ะ so close alert และเปลี่ยนไปนี้ถึง false และเปลี่ยนไปนี้ทั้งสองถึง null ด้วยค่ะ and that's really it for our alert so ข้างในนี้เขียนว่า const export tdec เราอยาก export reducers so functions const alert slice actions เท่ากัน alert slice dot actions actions คืออะไร actions คือ reducers และหลังจากนั้น export default alert slice dot reducer awesome so หลังจากนั้นข้างใน main store มี alert reducer and save ที่นี้ได้ค่ะแต่ว่ายังไม่ถูกเพราะว่าข้างใน index.js จำเป็นต้องใช้วิธีการของ provider alrighty and ข้างใน provider จำเป็นต้องใช้วิธีการ store let me store awesome so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นว่าที่นี่oops มีปัญหา import provider from React Redux and that should be better ดูดีกว่าครับ so developer tools และเราจะเห็นว่า okay cool no errors as of yet and I think เราสั่งRedux วิธีการ tdec ได้ครับ so ข้างใน Redux alerts ไปถึง alert ของเราและสั่ง alert component tdec ได้ครับและข้างใน alert component สั่งนี้เหมือน how do we want to do this ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับ so we can do const alert คือ use selector state dot alert และทีนี้ถ้าเกิดว่ามี alert dot show alert มี div component และข้างใน div มี class name และข้างใน class name ใช้ alert dash และ alert dot alert variant
และระหว่างทั้งสอง div นี้ใช้ alert message hey cool so ทั้งหมดนั้น set so in here we'll add a timeout in a little bit so จะสั่ง timeout ข้างในนี้แต่ว่าอยากแสดงว่าข้างใน create or post form อยาก import ข้างบน form ข้างล่าง post create alert component and there we go so ข้างในนี้มีใช้วิธีการเพื่อเรียกข้อมูล error ถ้าเกิดว่าไม่มี title ไม่มี content ถ้าเกิดว่าผมแค่ตี add post ไม่มีอะไรข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างในนี้ตี add post อยากแสดงว่า error ข้างบนครับ so just import dispatch use dispatch จาก React Redux และปิดนั้นได้และข้างในนี้ dispatch alert slice actions มาจากที่ไหนมาจากที่นี้เราอยากใช้ฟังก์ชันนี้และเราจะเรียกว่า show alert so ที่นี้เรียกว่า show alert และข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีการข้างใน show alert ของ alert message และ alert variant so จริงๆอยากผ่าน object message และ object variant so ข้างในนี้เขียนว่า message คือ please fill in all fields variant คือ danger เราจะดูนี้ยังไงครับ so if we add that in hey cool please fill in all fields มาจากที่ไหนมาจากที่นี่ครับ alright แต่ว่ามีปัญหาเพราะว่า error อยู่นี่ตลอดเวลาจะอยู่นี่ตลอดเวลาไม่ดี so ลบจากที่นั้นยังไงครับ so ที่นี้เขียนว่า if alert dot show alert มี set timeout ใช้ได้ครับและใช้วิธีการประมาณ3วินาที so ทีนี้เขียนว่า dispatch เหมือนกันครับ so const dispatch equals to use dispatch เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ Redux store ตลอดเวลา so dispatch alert slice actions อีกครั้งครับ so มี alert slice actions import อัตโนมัติและทีนี้เขียนว่า close alert so หลังจาก3,000 วินาที alert จะลบไปแล้ว awesome so add post 1 2 3 ลบ awesome so now ตอนนี้อยากติดต่อ post form ถึง backend ของเราครับ finally so ถ้าเราจะไปถึง Notes app ของเราครับมีสั่งทั้งหมดนี้แล้วมี layout มี header มี done navbar done setup routing done homepage done post form done post display we'll do this in the next one and detail basic pages let's change this up to basic post display basic post detail the Redux store is done and alerts component is done let me build out our controllers all right so ตอนนี้จะแสดงว่าติดต่อ front end ถึง back end so มี create post ที่นี้ผมอยากเขียนว่า post เขียน post ที่นี้และข้างใน post form ผมแค่อยากแสดงว่า console.log post object so ที่นี้ถ้าเกิดว่ามี test and test ที่นั้นมี add post มี test and test ที่นี้ let me bring this up to the side เห็นที่นี้ได้ครับมี title test มี content test test title test content and add post มีทั้งสองที่นี้แล้วครับและส่งให้ถึง backend ยังไงครับเราจะใช้ Redux อีกครั้งครับแต่ว่าไปถึง API endpoint อะไรครับ so API endpoint เราจะสั่งตอนนี้ข้างใน backend ของเราครับทีแรกเราจะไปถึง controllers และข้างใน controllers จะลบ or comment out post check view เพราะว่า
ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ของ post check view จริงๆผมอยากใช้ post create view so const post create view คืออันนี้คือ asynchronous function แปลว่าเราจะใช้ mongoose so import tdec import or const mongoose require mongoose และ asynchronous function มี request และ result or response มี request และ response เหมือนกันจากข้างบนและใช้ function วิธีการเหมือนกันแต่ว่าข้างในนี้ใช้ const post มาจากที่ไหน import post equals require // ข้างในนี้มี schemas และมี post schema so post find all อันนี้คือวิธีการจาก mongoose ขอโทษครับไม่อยากใช้ find ใช้ create และใช้ request body ข้างในนี้แต่ว่าเราอยากรอเพื่อ post นี้ so จำเป็นต้องเขียนว่า await ที่นี้เพราะว่าเป็น asynchronous route และหลังจากนั้น return or response dot status 200 dot json และมี posts แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีปัญหากับนี้ผมจะแสดงว่าทีเด็กมี post create so จะใช้ post create ผมใช้ brackets ที่นี้เพราะว่าผมอยากใช้ line route แบบนี้ข้างใน module exports so ถ้าเกิดว่ามี line route จะไม่ต้องใช้ bracket notation แบบนี้ครับใช้ post create view ที่ไหนครับข้างใน routes so มี route เพื่อ get มี route เพื่อ post create view hey awesome ไม่อยากใช้ post check view ไม่ดีที่นี่ขอโทษครับมี post create view ลบ get view ตัวนี้เพราะว่าในอนาคตจะเริ่ม or let's get rid of that real quick and comment that out that makes more sense so router dot route dot slash dot post create view there we go ดูสะอาด and there we go so ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า the add post okay cool still works oh wait a minute มีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมจะตี post ทำไมไม่มีอะไร oh เพราะว่ายังไม่ทำอะไรบางทีนี้ so ควรทำอะไรบางทีนี้จำเป็นต้องใช้วิธีการกับ redux และใช้ dispatch so จริงๆถ้าเกิดว่าผมอยากทำที่นี้ทำได้และ fetch / post และใช้วิธีการเพื่อ method post และใช้ headers content type application json และมี body json.stringify มี post object so เขียนแบบนี้และ .then res.json และ .then data console.log data เขียนแบบนี้ได้ไหมครับ so จะเกิดอะไรเราจะไปถึง fetch posts จะไปถึง post routes so ข้างใน server มี posts ที่นี้และไปถึง post routes default มีวิธีการ post เรียกว่าที่นี้และ post method จะเรียกว่า post create view so ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี้เขียนว่า console.log request.body alright so add post ผมจะเห็นที่นี้ and we can do an add post and oh no localhost port 3000 not found ทำไมครับปัญหาครับเพราะว่าผมเขียนว่าข้างในpost form ผมเขียนว่า /post
ทำไมไม่ได้ไปที่นั่น oh okay so นี่คือปัญหาข้างใน React or ข้างใน proxy ของ React ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับ post localhost not found จำเป็นต้องไปถึง package JSON ของ React ไม่ได้ใช้ package ของ project folder ไม่ได้ใช้ข้างใน main ใช้ข้างใน React อยู่ยังไงไม่ข้างใน React เพราะว่า dependencies คือ React หลาย dependencies ของ React so ข้างบนนั้นจำเป็นต้องเขียนว่า proxy และ http localhost port 5000 okay so จำเป็นต้อง restart ส่วนมากดีขึ้นถ้าเกิดว่าเรา restart ทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป package JSON และหลังจากนั้นอันนี้คือ reload and จะเขียนว่า test title อีกครั้งครับ test content และ add post ได้ hey much better that's so cool อันนี้แปลกมากรับอะไรมี title test title มี content test content แต่มี id ที่นี่และ created at ที่นี่และ updated at ที่นี่ oh wait เราควรเช็ค database ของเราข้างใน database มี entry หรือเปล่าครับ so browse collections ได้ครับและข้างใน collections มี posts hey that's pretty cool และมี hey ที่นี่แล้วครับ that's pretty awesome มี test title มี test content และมีข้อมูลที่นี่ถูกต้องครับ so we added it correctly sweet so ตอนนี้เราวิธีการสั่งข้อมูลถูกต้องได้ครับและหลังจากนั้นเราจะวิธีการเพื่อเรียก so ตอนนี้เราอยากใช้วิธีการของเรียก so มีปัญหาตอนนี้ทั้งหมดนี้คือข้างในมีวิธีการที่นี้มีแค่ console log data ที่นี่แต่ว่าผมอยากใช้ข้างใน post ที่นี่ so จำเป็นต้องใช้ global store ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ global store ควรมีวิธีการ fetch ใส่ข้อมูลข้างใน global store ด้วยครับ so จริงๆควรลบ fetch จากที่นี่และใส่ข้างใน post store ของเรา so export const post create view อันนี้คือวิธีการ post object จะรับ post object และมี asynchronous function และมี dispatch so จะเกิดอะไรที่นี่ที่เด็กจะวิ่ง function นี้และหลังจากนั้นจะวิ่ง function นี้ so เราแค่ต้องเขียนแบบนี้ได้ครับ so ผมจะเขียนว่า let response equals await fetch และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปมีนิดเดียวถึง let data equals to await JSON and then console log data ได้ครับ awesome so then หลังจากนั้นข้างในนี้คือ store ของเรา so ใช้วิธีการเหมือนกันจาก alert store so control C ได้ครับและใส่ข้างบนข้างในที่นี้ได้ and what we can do ลบทั้งหมดreducers และเปลี่ยนไป alert ถึงคำศัพท์ alert แค่นั้นถึง post and move this to the top and there we go so post slice redux reducers and these are our async calls to the backend API endpoints and ข้างในนี้ในวิธีการมี post create view ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับเรียกข้อมูลควรมี display ข้อมูลมีปัญหา so we should be able to display an error so ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปที่นี้ let's go back to post form and type in some info here and let's make sure so อันนี้ recompiling
so ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปที่นี้ this is going to be a little hard to show แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปข้อมูลข้างในนี้จะเห็น screen ที่นี้ so I'm going to change save NodeMon restarting due to changes starting node backend index.js so NodeMon เห็นทั้งหมด changes ข้างใน front end folder และ backend folder ด้วยครับนี่ก็ปัญหานิดหน่อย so I don't know if I'll be able to capture this and show it but I'm going to save this and add a post real quick that's what I wanted all right cool so อันนี้ก็ปัญหาเขียนว่า hey uncaught in promise syntax error unexpected token p in json โว้ยไม่เข้าใจทำไมเขียนแบบนี้โอเคอันนี้แสดงว่ายังไม่มีserver ใหม่เริ่มและติดต่อกับ database ยังไม่ติดต่อ so มีปัญหาเพราะว่า API endpoint ข้างใน backend ไม่มีอะไร so เรียกว่าor บนว่า unexpected token in JSON at position 0 so แก้ปัญหานี้อย่างง่ายครับ alright so เราจะไปถึง backend ของเราไปถึง post controllers ของเราและข้างใน post controllers ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับนี้ try catch block ที่นี้และ response dot status 400 dot json และเขียนว่า message error dot message และใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ so จริงๆควรมี try catch block ถ้าเกิดว่ามีปัญหาข้างในนี้ออกจากที่นี้และส่งให้ message นี้ถึงลูกค้าได้ครับและข้างในRedux Store ของเราจะเช็ค message ของเรา so ถ้าเกิดว่าเรารับ message if data.message message มาจากที่ไหนครับ message มาจากที่นี่ so เปลี่ยนไปข้อมูลที่นี่ได้ครับเปลี่ยนไปนี้ถึงคำศัพท์อื่นได้ครับอันนี้แค่อยากแสดงว่ารับ error messages อย่างง่ายครับ so data message และที่นี้เขียนว่า dispatch alert slice actions dot show alert let me message data dot message let me variant danger all right และถ้าไม่มี then we want to put this into the reducer or into the global store so global store ของเรายังไงครับ so ทีนี้ I should have gotten rid of those initial state คือ posts มี array และข้างใน reducers มี load posts state action และ return dot state และ post คือ action dot payload awesome แค่นั้นเพื่อ load post so เขียนว่า post เขียนว่า dispatch post slice whoops post slice dot actions ถ้าเกิดว่าอยากใช้ post slice actions หรือ post slice ถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้หรือใช้นี้ผมคิดว่าอันนี้ดีขึ้นเพราะว่าอันนี้เรียกทั้งหมดฟังก์ชันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้แล้วแต่คุณครับpost slice actions whoops dot load posts and เขียนว่า data so data จะเปลี่ยนไปถึง action payload and that's it so ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนที่นี้ let's do this one more time ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง posts ข้างใน posts ที่นี้เราจะ import just do this really quick const posts equals to use selector state อันนี้ข้างใน post file และ state dot post dot posts oh no เราลืม post
So let's go back and add that to the main store. So ข้างในนี้มี import post reducer from /post store และข้างล่างมี post reducer โอเคหลังจากนั้นไปถึง post ได้ครับและ console.log posts เราจริงๆอยากเห็นว่าข้อมูลจากที่นี้ข้างใน console log ของเราข้างในหน้าของนี้ครับ so let's refresh this and it is currently empty oh no ทำไมครับเพราะว่ายังไม่มีวิธีการเพื่อเรียกข้อมูล we've never called the function to pull and get the posts so why is this empty so ถ้าเกิดว่าผมจะสร้าง posts or create posts ผมจะสร้าง post ตัวนี้ครับ this is a test add this is a test comment now we'll see มีข้อมูลข้างใน post form ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง posts oh no ยังไม่มีอะไรข้างใน posts ทำไมครับเพราะว่ายังไม่มีเรียกข้อมูลจาก posts so we're not pulling any info from the posts all right let's do one thing real quick that should have actually pulled data log oh I know why ขอโทษครับเพราะว่าผมเขียนผิดครับขอโทษครับ I know why it should have pulled so here we want to do add post ไม่มี load post ผมเขียนผิดไม่มี load post ไม่ได้ใช้ load post ผมจะลบนี้เพราะว่าจริงๆเรา add post หรือ create post จริงๆ so มี state และมี action ขอโทษครับและมี return และที่นี้ state และที่นี้มี post และข้างใน post อยากเพิ่ม posts so const updated posts equals to state dot post dot concat action dot payload และที่นี้มี updated posts และที่นี้ข้างบนไม่ได้ใช้ load post ใช้ create post okay refresh ที่นี้มี empty หลังจาก refresh let's just go to create one more time this is a test this is a test add post ถูกต้องครับและไปถึง post ได้ครับ and still nothing why post is that action.payload and we'll see what happens. This is good troubleshooting. Test and test. All right. Am I not calling create post? Actions, create post. Tamai. That's weird. I need data.message. Yeah, need data content. Key and pit my
yeah I'm in console log data oh แต่ว่า let me go to my post form ผมคิดว่ามีปัญหาที่นี้ oh that's why duh ขอโทษค่ะ ยังไม่ติดต่อ post form ถึง Redux store okay อุ้ย I was like what's going on very weird okay ปัญหาที่นี้ so ที่นี้ผมจะใส่ try catch block และข้างใน try catch block จะใช้วิธีการ try catch block with the same error เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่นี้ alright we can do error dot message และข้างบนจำเป็นต้องใช้ dispatch และมี post create view post create view มาจากที่ไหนครับมาจาก post store ขอโทษครับผมลืมติดต่อ post form ถึง Redux store ผมคิดว่าทำแล้วข้างในสมองของพ่อและข้างในนี้มี post object และหลังจากนั้น save ได้ครับที่นี่แต่ว่ามีปัญหาเพราะว่ามีควรใช้อันนี้ควรใช้ asynchronous function เพราะว่าเราอยากรอเพื่อ response ของนี้ก่อนไป before moving on so we want to make this an asynchronous function so ถ้าจะ refresh ที่นี้และเขียนว่าอีกครั้งและ test and that is much better okay so มี create post ใส่ข้อมูลข้างใน create post แล้วครับมีข้อมูลที่นี่และถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง post ตอนนี้มี post console log แล้วมีข้อมูลข้างในนี้ด้วยครับ hey awesome so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นที่นี่มี post.js ที่นี่มี console log ที่นี่และเราแสดงว่า hey มี test content มีข้อมูลทั้งหมดข้างในนี้แล้วครับแต่ว่ามีปัญหา so this is what I wanted to show ผมแค่อยากแสดงว่ามีปัญหาที่นี่ถ้าเกิดว่าผม refresh ทั้งหมดข้อมูลจะลบไปแล้วข้างใน Redux ถ้าเกิดว่าเราจะ refresh app ไม่มี persistent state so จำเป็นต้องใช้วิธีการ emulate หรือแสดง persistent state so when we refresh the UI all data from the Redux store gets reset we have to have a get method if we want to make our app feel stateful alright so ทีนี้จำเป็นต้องใช้วิธีการของ get method so use effect ทีนี้และใช้วิธีการทีนี้มีวิธีการคล้ายๆกันและ close load post async และข้างในฟังก์ชันนี้ใช้วิธีการ await dispatch แต่ว่ายังไม่มี dispatch oops const dispatch use dispatch และทีนี้ dispatch ถึงที่ไหนจริงๆผมอยากใช้ get post or post list view so ยังไม่สั่ง post list view so จะสั่ง post list view เราจะเริ่มกับ backend ของเราสั่ง post create view so ข้างหลังนั้นมี const post list view และมี async อีกครั้งครับและทีนี้มี request และ response และใช้ทั้งหมดข้อมูลที่นั้นมี post list ลบ create และ request body และเขียนว่า just find ก็ได้ครับand there we go
และข้างในนี้จะเพิ่ม post list view ที่นี้และข้างใน routes จะเพิ่ม get post list view so มี post list view ข้างบน post list view ที่นี้มี post create view so มีทั้งสองวิธีการที่นี้ and we are good to go so ข้างใน post ที่นี้ or ข้างใน post store ของเราจะไม่ต้องเพิ่ม post create มี post list view ด้วยครับ and post list view ไม่มีอะไรข้างในinput variable มีแค่ fetch post อันนี้คือ method get so จริงๆไม่ได้ใช้วิธีการนี้อะไรครับ and we can clean that up because อันนี้คือ default วิธีการ and then ทีนี้อยากใช้วิธีของ load posts และหลังจากนั้นใช้วิธีที่นี้ load posts and I can get rid of ลบนี้ได้ครับลบนั้นได้ข้างใน create load posts และทีนี้ I can get rid of all of that และทีนี้เขียนว่า action dot payload and ข้างในfunction ของเราข้างใน post เขียนว่า post list view ได้ครับลบทีนี้ post list view and import from store post be careful มี function ชื่อคือเหมือนกันข้างในสถานการณ์ของเราตอนนี้ so post list view from store post และเรียก function แบบนี้ and หลังจากนั้นนั่นจะ update post ที่นี้ได้ครับ and then we can do a console log post after all of that so oops and we want to do a load post ทำไมใช้ function แบบนี้เพราะว่า use effect ไม่มีวิธีการของ async function เราอยากรอเพื่อนี้เพื่อ set หลังจากนั้นเราอยาก update post และ update page so there we go and we got that same problem with that there we go the loading and hey there we go มี post store มีข้อมูลจากที่นี้ where's our post store there's post store and มีข้อมูลจาก line 40ที่นี้มี7สิ่งที่ so หลังจากนั้นมี post line 27 ด้วยครับ so let's go to posts and we have all of our posts in here as well so awesome so ตอนนี้อยากแสดง post ข้างล่าง so ใช้วิธีการอย่างไรครับใช้วิธีการอะไรใช้วิธีการของ load posts แบบ let's do a quick post dot map post and post dot map post let's do a real quick card oops import card from React Bootstrap and ข้างใน card ของนี้อยากใช้ link actually let's do this before h3 let's try post dot title and save that die cup and once we refresh hey that looks better all right ขอโทษครับผมใช้ test เยอะมาก all right but this looks a lot better and ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ content ข้างล่างใช้ได้ครับมี post dot content ข้างล่างแสดงได้ครับ so we have our title and we have our content all right cool let's go to the detail page so จริงๆผมอยากใช้วิธีการที่นี้เพื่อ link so link และ
ใช้ link เพื่อ h3 และข้างใน link to ที่ไหน link to /posts $post._id and then จำเป็นต้อง import link from React Router DOM and there we go so ถ้าจะไปถึง post detail ที่นี่ oh no ไม่มีอะไรข้างในนี่ so we want post detail and let's check our app so ข้างในนี้มี post ID ที่นี่ and we should have been able to get there interesting let's make sure post is working fine by Tintini we should oh let's fix that real quick key post._id there we go and let's check this out console.log post detail yeah that's a weird one so ทำไมอันนี้ไม่ถูกต้องครับ there we go that's why so I just had to remove the word exact from there and now we have our post detail much better so post and post detail so อยากรับ ID ที่นี่และเราอยากรับ detail view so let's go into detail and in here we are going to do a get detail view ไม่ได้ใช้ props ข้างในนี้เพราะว่าไม่ต้องใช้และใช้ use effect เหมือนกันและหลังจากนั้นใช้วิธีการเหมือนกัน const load post equals to async และ await dispatch มาจากที่ไหนครับ const dispatch equals to use dispatch และข้างใน dispatch ที่นี้เราอยากใช้ post detail view และจำเป็นต้องใช้ post detail view and we'll just run the load post but จำเป็นต้องสร้าง post detail view so ก่อนนั้นไปถึง post controller และสร้าง post detail view let's copy post list and we have post detail และใช้วิธีการอะไรที่นี้ find by id request.params dot post id ใช้นี้อย่างไรครับและข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี post กลับ post ได้ if post no if post else res.status 404 message post not found all right so ถ้าเกิดว่ามี post id ถูกต้องกลับได้แต่ or return ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกลับ404 or 404ได้ครับ so เราจะ export post detail view มาข้างใน post routes และทีนี้อยากใช้ route อื่น so router.route และผมอยากใช้ข้างบนเพราะว่าอันนี้คือ route เฉพาะมากกว่า default route dot get post detail view มาจาก controller post controller so there's our post detail view and post detail view ที่นี่ and awesome so ข้างใน post store copy นี้และ
เปลี่ยนไป post detail view และทีนี้มี post id และ fetch เปลี่ยนไปนี้นิดเดียวนิดหน่อย post id and there we go so เปลี่ยนไปนี้ทีนี้นิดหน่อยdetail post และ detail post เราจะไม่เปลี่ยนไป posts เปลี่ยนไป post so detail post เปลี่ยนไป post so ข้างบนจะมี post และมี object so อยากใช้ object ของ post แบบนี้ and ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง post detail ข้างในนี้เราอยาก import const post equals to use selector state.post.post และ post detail view เราใช้ post detail view store post และ post id มาจากที่ไหนครับ post id มาจาก const post id use params มาจาก react router DOM and ใช้ post id แบบนั้นได้ครับ and we'll do a console.log post and refresh ข้างในนี้ and oops post why am I going there ทำไมไปถึง post let's do a post store ผมเขียนผิดไหมconsole.log post id detail view detail views posts ทำไมผมเขียนผิดที่ไหนครับโอเคขอโทษครับจะไม่ต้องใช้ home route ข้างบนและหลังจากนั้นทั้งหมด route อื่นๆข้างล่าง home route so หลังจากนั้นจะมี post และไปถึง test title และข้างในนี้แก้ปัญหา detail view ของเราและข้างในนี้ post detail ข้างในนี้มี params มี id ที่นี้ครับ so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง post id ข้างในนี้ so เปลี่ยนไปนี้ถึง post id และหลังจากนั้น refresh และจะมี post id ที่นี้ so จริงๆเราอยากใช้ use params post id ข้างใน post detail so ข้างใน post detail ใช้ post id ที่นี้ post id และข้างใน post id และลบนี้ได้ครับ and save นั้นได้และ refresh ที่นี้และหลังจากนั้นมี id ของ post ที่นี้ครับ so มี post detail line 23 มี post ที่นี้ครับ so แสดงข้อมูลอย่างง่ายครับ so ทีเด็กจะสั่งข้อมูลข้างใน card และข้างใน card จะมี table และมี table มี t head มี t row และมี t d และทีนี้มี title มี content and ข้างบน card ควรมี h4 มี post id post._id และ title content และผมอยากใช้2 button ข้างหลัง and then our table row so t body table row table data
คือ post dot title post dot content button ที่นี่คือ delete and td button ที่นี่ของ add comment and card is not defined. Let's add a card from React Bootstrap. And there we go. And whoa. There we go. Me post ID could I? Let me title content. Let me delete, let add comment tangzong duegan. So let's make that table a little bit nicer. Let striped, hovered, variant, dark. And there we go. Do decun, me add comment, me delete. So ติดต่อ delete function ที่เรียกหลังจากนั้นเราจะใช้ add comment function. So ที่นี่ button ของ on click คือ delete or post delete handler และจริงๆเราอยากใช้ post id so เราอยากใช้ function ที่นี่และ post handler คือ post dot underscore id สำคัญมากใช้ underscore id เพราะว่าทุกที่ข้างใน MongoDB คือ underscore สำคัญมากถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ RDBMS ส่วนมากจะไม่มี underscore แต่ว่าข้างในนี้สำคัญมากใช้ underscore so we've got post delete handler และข้างใน post delete handler const post delete handler มี post id และข้างในนี้จะ try catch block อีกครั้งครับและ try catch block มี dispatch alert slice actions dot show alert และมี message dot error dot message และมี variant คือ danger และทีนี้ใช้ function วิธีการของ await ขอโทษครับ async และใช้ทีนี้ await dispatch post delete view แต่ว่า post delete view มาจากที่ไหนครับ again สร้างข้างใน controller ของเรามีข้างล่าง detail view copy นี้ได้ครับและ paste ได้ delete view และ find by id and delete so มี post id ที่นี้และ post not found ทั้งหมดอื่นๆถูกต้องครับและที่นี้เขียนว่า post delete view perfect so หลังจากนั้นเราจะไปถึง post routes และถ้าเรามี post id dot delete post delete view จาก controllers so post delete view ที่นี้ and หลังจากนั้นไปที่ไหนไป post store ของเราครับและข้างใน post store ข้างล่าง post detail copy นี้ได้ครับและข้างล่างที่นี้จะมีวิธีการที่นี้ post delete view และมี post id มี fetch post or ขอโทษครับไม่มี get method มี delete method so เขียนว่า method คือ delete แค่นั้นครับและหลังจากนั้น delete post และทีนี้เปลี่ยนไปถึง post id so ข้างในนี้มี detail ข้างหลัง detail มี delete post และข้างในนี้ post มาจากที่ไหน const updated posts equals to state dot posts dot filter
post dot underscore id สำคัญมาก underscore สำคัญมาก does not equal action dot payload then ใส่ข้างใน updated posts และ updated posts ควรเท่ากัน posts awesome so let's test that out so ถ้าเกิดว่ามี refresh post ที่นี่จะแสดงว่าoh whoops let's go to table here I think I have the wrong คิดว่ามีstriped bordered hover striped bordered hover there it is striped bordered hover that's better oh whoops and teeny me post delete view มาจาก post store และ Japan post ID and there's our post and we have our content และถ้าเกิดว่าเขียนว่า delete ที่นี่ไปถึง post ของเรา and ลบแล้วครับ I'm going to delete a bunch of these so ลบนี้ได้ครับ and we can also หลังจากลบwe can do a history to the push so const history equals to use history and we can go to history dot push posts so หลังจากลบuse history so by turn there we go so ลบนี้ได้ครับ and there we go so we are now deleting these posts cool all right so ตอนนี้สร้างทั้งหมด functionality ของเราข้างใน post มีสร้าง post ได้ครับหลังจากนั้นมี post ได้ครับและเข้าไปข้างใน post และตอนนี้เราจะตั้งใจบน add comment ข้างใน post ของเราครับ so let's go and clean up this real quick there we go awesome and post detail and post dispatch needs to be added and we can do that real quick post detail ข้างในนี้บนเกี่ยวกับ dispatch และ post dispatch and whoops and in app ลบนั้นได้ครับ and I think post ID is missing in post detail let's clean all this up post ID and there we go awesome so ตอนนี้ add comment ทีเด็กมีจำเป็นต้องใช้2วิธีเพราะว่าข้างล่าง add comment ผมอยากใช้ form so ผมอยากใส่ form ข้างล่างที่นี้ add comment form so สร้าง form ได้ครับ form and we'll do an input group และข้างใน input group form dot control dot type คือ text และ placeholder คือ add comment และมี value let's do this real quick and there we go value equals to comment and on change e set comment e dot target dot value แต่ว่ายังไม่สร้าง comment และ set comment so let's go up top and we'll go to
comments const comment set comment equals to use state และใช้นั้น and const making comment or commenting set commenting ถ้ามีสั่ง comment เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีใช้ comment หรือไม่มี so use comment or commenting จะสำคัญถ้าเกิดว่าเราตี comment เราอยาก toggle แสดง form หรือแสดง button ข้างบน so let's do this is disabled equals to commenting alright so มี add comment ที่นั้นและข้างหลังที่นั้นผมอยากใช้ button to add comment หรือ cancel so มีทั้งสอง button ที่นั้นใช้ variant ที่นี่คือ info there we go and ถ้าเกิดว่าจะ on click cancel click จะมีวิธีการที่นี่ set commenting to false alright และถ้าเกิดว่า commenting คือ false ผมอยากใช้นี้ข้างใน commenting there we go alright so ทีนี้ on click equals to set commenting to true alrighty so add comment ทั้งสองนี้เป็น disabled และหลังจากนั้นมี add comment มี cancel ถ้าเกิดว่าตี cancel ทั้งสองนี้ button มาอีกครั้งครับ so we can use that as a quick disable and we can add our comments so ตอนนี้อยากแสดงว่าใช้ comment so add comment ใช้วิธีการอย่างไรครับ so add comment คือข้างบน on click or on type คือ submit และ form นี้คือ on submit equals to comment submit handler alright และจริงๆ comment submit handler actually I don't want it in there ขอโทษครับoops ผมอยากใช้ button on click ที่นี้เพราะว่าผมอยากส่งข้อมูลถึง add or comment create handler and or comment create yeah handler ผมอยากใช้ post dot underscore id ข้างในนี้เพราะว่าผมอยากใช้ comment ด้วย comment ผมอยากรู้ว่า post id คืออะไรเมื่อไรผมอยากสั่ง comment so comment create handler ข้างบนมี const comment create handler async function และข้างในนี้มี post id และข้างในนี้มี try catch และข้างบน actually ลบนี้ if comment does not equal blank then I want a try catch ถ้าเกิดว่ามี blank then ผมอยาก dispatch so เขียนว่าที่นี้ comment cannot be blank comment cannot be blank และทีนี้ถ้าเกิดว่าผมพยายามตี add comment if comment does not oh yeah did I yes
alright oh ไม่มี alert ข้างในนี่ก็ได้ครับ so we're going to alert component there we go comment cannot be blank awesome so comment cannot be blank และหลังจากนั้นไปข้างใน try catch และใช้ catch error เพื่อ dispatch ที่นี้และข้างใน try catch มี await dispatch และมี comment create view แต่ยังไม่สร้าง comment create view และอยากใช้ post id ข้างใน comment create view และใช้ comment object ด้วยครับ so comment object คืออะไรครับ const comment object คือแค่ comment แค่นั้นครับ so it's just that simple แต่ว่ายังไม่สร้าง comment create view now comment create view ข้างใน back end ของเราครับจำเป็นต้องใช้วิธีการของ update แต่ว่า update อย่างไรครับตอนนี้ข้างใน database ของเราครับข้างใน project ของเราไม่มีวิธีการข้างในนี้เพื่อรับ comments so จริงๆจำเป็นต้องใช้วิธีการข้างในนี้เพื่อรับ comment ทีแรก so เปลี่ยนไป schema นิดหน่อย so จะไปถึง schema และ const comment schema เท่ากัน mongoose schema และข้างในนี้จะมี empty array or empty object และใช้ time stamps คือ true และ strict คือ false และหลังจากนั้นข้างในนี้ระหว่างทั้งสองนี้จะเขียนว่า comments comments และข้างใน array เขียนว่า comment schema แค่นั้นครับ alright so ข้างใน project ของเราถ้าเกิดว่าผมจะลบนี้และลบนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าผมเปลี่ยนไป schema ของเราผมจะเขียนว่า this is a new post with new post this will have the new comment schema add post ได้ครับและไปถึง post ได้และ this is a new post และข้างใน data ถ้าเกิดว่าผม refresh ข้างในนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลของเราเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับตอนนี้มี comments array ครับ hey that's pretty cool that's new so ใส่ข้อมูลข้างใน comments array ยังไงครับข้างใน post controller ของเรา const comment create view equals to async request response และข้างในนี้ใช้วิธีการคล้ายๆกันข้างบน so we're going to copy this real quick and we're going to copy all of this real quick let's say ข้างใน try catch block ได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนไปนี้มาครับ so ถ้าเรามี post อันนี้ทั้งหมดอยู่เหมือนกันแต่ว่า find by id and update ข้างในนี้ request.params.post id จำเป็นต้องใช้ post id ที่เด็กหลังจากเราเรียก post id ไปถึง update comment ได้ครับ so we want to update our comments or we want to do a push into our array push ข้างใน field อะไร comments และ push wrong one push แบบนี้ comments และ request.body so แบบนี้ครับและอันนี้คือ find and update or find by id and update จำเป็นต้องใช้วิธีการ new true และ upsert คือ true ด้วยครับถ้าไม่มีใส่ได้ถ้ามีเปลี่ยนไปได้ด้วยครับ so that should be all we need for find by id and update
we might have to play around with this จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนิดเดียวแต่ว่าคิดว่าอันนี้คือถูกต้องครับ and then if we go to add comment จำเป็นต้องใช้วิธีการข้างใน post routes และเพิ่ม routes ของ comments so comments posts most specific at the top so router.route / post id / comments และ dot put และ put อะไร put comment create view so เพิ่ม comment create view ทีนั้น post routes ทีนี้มี comment create view ทีนี้ so make sure we store it or import it มี put มี post id และหลังจากนั้นมี comments อยากเพิ่ม comments this is our comment add route or comment create route okay so หลังจากนั้นไปถึง post store ของเราและข้างใน post store ของเราใช้วิธีการคล้ายๆกันมี post id และมี comment object และข้างในนี้จะมีวิธีการเพื่อ method ของ put และเปลี่ยนไปนี้ / comments and we have a put method headers content type application JSON oops. Let me body JSON.stringify let me comment object alright หลังจากนั้นเราใช้ update post ทีนี้ครับเพราะว่าจริงๆอันนี้จริงๆแค่1 post 1สิ่งที่ไม่ต้องอัปเดตทั้งหมด post ของเราครับไม่ต้องเรียกทั้งหมด post แค่อัปเดตสิ่งที่นี้ครับจะแสดงว่าทำไมใช้ update post so copy นี้ได้ครับและนี่คือ update post และจริงๆใช้ post ที่นี้และ action.payload alright so หลังจากนั้นมี update post และมี data ครบที่นี่ awesome and we can go to หลังจากนั้น post detail view or post detail และ comment create view อันนี้คือวิธีการ comment object และ post id and we will be able to see ทำไม oh comment create view and ข้างใน post detail มี comment create view ที่นี่ and comment create view perfect and มีที่นี่ and we should be able to test a new comment และผมอยากแค่ print ที่นี่ post console.log post so let's add that commentต่อไหมoh one thing I did forget is to ถ้าจะ refresh ที่นี้มี comments ไม่มี okay let's see where it is not going so post id comment มี post id ที่นั้นที่นี้จำเป็นต้องใช้ set commenting to false and set comment to blank and there we go okay so add comment ที่นี้ไปถึง post store comment create view ที่นี้ and let's try that one more time
add comment and ถ้าจะทำ refresh ทีนี้เราจะเห็นว่าข้างในนี้มี comments ทีนี้เขียนว่า add comment ทีนี้และข้างใน backend ของเรามี refresh แสดงข้างใน document comments object มี add comment ที่นี่ hey not bad so แสดง comment ยังไงข้างล่างข้างใน post detail ข้างใน post detail ข้างล่าง form มี table คล้ายๆกันนั้น and we'll have the same table ID and we'll call this HR และจะเรียกว่าที่นี่ H4 comments และใส่ที่นี่และข้างล่างที่นี่ อยากใช้วิธี post.comments and post.comments.map และ comment และ return ใส่ในนั้นได้และ key เท่ากัน comment._id และเปลี่ยนไป post ถึง comment และจริงๆไม่มี content และมี comment.comment และมี button ที่นี้จะเปลี่ยนไปนี้ถึง delete variant danger และจริงๆไม่มี add comment and we have comment we might want to do an ID here comment and comment._id and there we go our comment ID ที่นี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าที่นี้มี comment ID ที่นี้ด้วยและถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม comment ที่นี้เพิ่มได้ another comment add comment and another comment ที่นี้ก็ได้ครับและข้างในโปรเจกต์ของเราถ้าเกิดว่าเรา refresh ที่นี้มีcomment อื่นที่นี้ด้วยครับมีทั้งสอง comment ที่นี้ object 0และมี id ที่นี้คือ add comment และมี another comment ที่นี้มี object id ที่นี้ so hopefully that is very visible all right so สั่ง or เราสั่ง comment แล้วครับข้างใน projectและหลังจากนั้นเราจะลบ comment จาก project ของเราด้วยครับ Let me get rid of thatและ we have a delete comment handler as well so เราจะใช้ delete comment handler on click delete comment handler และข้างใน delete comment handler จำเป็นต้องใช้2สิ่งทีครับจำเป็นต้องใช้post id post._id และ comment._id เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากลบ comment จำเป็นต้องรู้ว่าข้างใน post อะไรนั่นคือดีขึ้น Mongo มีวิธีการ search ทั้งหมดข้อมูลแต่ว่าข้างในสิ่งที่ของเราอยากupdate อยากใช้วิธีการของ update อันนี้คือวิธีการดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราใช้ post id มากกว่า comment id so ข้างในข้างบน we'll have a const delete comment handler or I should say comment delete handler ขอโทษครับ comment delete handler เพราะว่า consistency ขอโทษครับ
and comment delete handler and comment delete handler async post id comment id let me try catch และข้างบนจะ copy try catch error และทีนี้จะมีวิธีการของคล้ายๆกันและทีนี้มี post id มี comment id และจำเป็นต้องใช้วิธีการของ comment delete view แต่ comment delete view มาจากที่ไหนครับจำเป็นต้องสร้าง so เราจะไปถึง controllers และใช้วิธีคล้ายๆกันนี้ and comment delete view และครั้งนี้แค่เปลี่ยนไป push ถึง pull และ comments เปลี่ยนไปนี้ถึงใช้ underscore id ถึง comments words request.params.comment id so มี pull comments id request params id และหลังจากนั้น comment delete view ที่นี่และหลังจากนั้นเปลี่ยนไป routes ของเรา so here we want to go oops เพิ่ม router dot route ข้างในนี้มี post id slash comments slash comment id dot put และ comment delete view และมี comment delete view ที่นี่ awesome ไปถึง post store ของเราและ post store ของเราใช้วิธีการคล้ายๆกันนี้และ comment delete view และไม่มี comment object มี comment id และอันนี้คือจริงๆนี่คือ yeah this will be an automatic delete method so แค่จำเป็นต้องเขียนว่าแบบนี้and slash dollar sign comment id there we go yeah either way it can be a put should be fine และมี update post เหมือนกันครับเพราะว่าจะรับข้อมูลจาก API ของเราเหมือนกันคล้ายๆกันนี้และเรียก update post เหมือนกันได้ครับ and we should be able to I might need to change this one ยังจำไม่ได้ถ้าเกิดว่า we can play around with it and see but we can go to post routes and it's a put and we have a delete view that should be fine and where do I want to go I want to go post store and let's go to the post store and ข้างใน post store เสร็จแล้วที่นั้นและข้างใน post detail comment delete view the post store let me post id me comment id and there we go comment delete view ข้างบน perfect alright so มีทั้งสอง comment ที่นี้ลบที่นี้ and ลบแล้วจากที่นั้นและข้างใน project ของเราถ้าเกิดว่ามาที่นี้เราจะเห็นว่าข้างใน array objects array ลบจากที่นี้ด้วยครับ so hopefully you can see that nice awesome alright so we've done a lot today มีหลายสิ่งที่เราทบทวนหลายสิ่งที่ so let's go over what we did
เราสร้าง back end front end และข้างใน create we created a post and then we added comment functionality. So add post ไปถึง post ได้ครับ so we created a post then we added comment functionality ข้างใน comment functionality add comment ได้ครับ we can now add comments add a comment and boom we can now add comments cool. We can also delete comments and ลบได้ครับ and we are good to go ข้างใน database ของเราครับเราจะเห็นที่นี่มี2สิ่งที่ข้างใน database ของเราครับ and we created a post and then we added comment functionality ข้างในนี้มี array มีแค่1สิ่งที่ข้างในนั้น we can now add comments cool this is a new post this will have a new comment schema and we have our add comment t nanครับ all right one final thing I wanted to show is a very cool little spinner I came across and it's in a Stack Overflow post CSS spinner as full page overlay it's really cool I kind of like the idea of it so I'm going to just implement this really quick and we'll put in some loading and we'll go into index CSS ข้างล่างที่นี่แค่ใส่แบบนั้นและข้างในนี่ copy นี้ได้ครับและ touch source or touch components spinners.js or page spinner let's go loading spinner.js so ข้างใน loading spinner.js มี export const loading spinner.js return แค่ใส่แบบนี้ and we can leave that there and ข้างใน post ถ้าเกิดว่ามี loading เขียนว่าข้างบน const loading set loading use state false และใช้ข้อมูลที่นี้แบบนี้ได้ครับ set loading to true and we can do set loading to false and ข้างในนี้ใช้วิธีการข้างนอกได้ครับ not loading and then we have that should be yeah we should be able to do it here and it'll be loading spinner and if we come back here use state is not defined my use state there we go so ถ้าจะไปถึง posts and oh whoops class and name alrighty and spinner oh it would help to save this there we go and adding in spinner divs, adding in a quick margin left 0.2 rem. There we go. And we have our spinner loading. So ถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้ this makes it just a little bit nicer
to load pages, and there we go. So now when we refresh, we get the spinner and then it loads the page. Then we come here, we can do the same thing, but kx แสดงว่า okay, cool. Now we know that the page is loading, and that's really it. So ถ้าอยากใช้ loading spinner ใช้ได้มีลิงก์ที่นี้ผมจะpaste link ข้างใน video description and go for it and use it. So แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างเพราะว่าอยากเราทำเยอะมากข้างใน notes มี connected the front end to the back end, built out all the controllers, done. Built out all of these routes, every single one of them, and built out all the reducers. We added the schema for the comments, added the routes for the comments, and added the best practices for NoSQL. So, จริงๆส่วนมากจะข้างใน RDBMS จะใช้ comments table ของตัวเองและใช้ foreign key field แต่ว่าข้างใน NoSQL แนะนำว่าใช้ทั้งหมดข้อมูลrelated to primary document ควรใช้ข้างใน document ตัวเองและเก็บทั้งหมดรวมกัน Think of JSON objects and think of relations being together ไม่มี separate table so ถ้าเกิดว่าอยากทำ join หรือ lookups ทั้งหมดทำนั้นข้างใน application ไม่มีวิธีดีข้างใน Mongo แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเก็บข้อมูลรวมกัน or ด้วยกันข้างใน document that's a much simpler and easier way to use MongoDB because ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามี post และมี live review เก็บทั้งหมด review ของ post รวมกันมี limit ของ 16 megabytes of data per document so you have a total of 16 megabytes of data per document มีหลายข้อมูลใส่ข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านั้นโอเคควรคิดเกี่ยวกับแยกข้อมูลอย่างง่ายครับแต่ว่าเพื่อทั้งหมด application like Instagram or Airbnb or booking.com or Expedia ทั้งหมดใช้เพื่อทุก document ทุกโรงแรม or ทุกห้องข้างในโรงแรมจะใส่ข้อมูลน้อยกว่า 16 megabytes of data. It's a lot you can put in there. So this is a very small piece of data และถ้าเกิดว่าอยากใส่เพิ่มไปได้ทำได้และข้างในนี้มี let's go to database and let's go to load sample data set ที่นี่มีมากกว่า350 megabyte of data เล่นไปได้ครับและจะแสดงว่าใช้ข้อมูลvisual จะแสดงว่า visual ของนั้นดูอย่างไรครับ so ในอนาคตจะแสดงว่า NoSQL ใช้วิธีการอย่างไรครับแต่วันนี้แค่อยากแสดงว่า concept ของ subdocuments concept ของ documents และเก็บทั้งสองรวมกันอย่างไรครับและไม่ต้องใช้ comment table รวมทั้งหมดข้างใน table ที่ได้ที่นี้ได้ครับ alright so with that ถ้าเกิดมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันในอนาคตครับ bye everybody